Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны афымцатә комплекс аҿиара иазкыз аилацәажәара мҩаԥыргеит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои. Аҟәа иаатит «Абхазский рубеж» захьӡу аспорт фестиваль. Аҽазыҟаҵарақәа, ақәгыларақәа досу имоуп алшара ихыԥишәараз. Аԥсны официалла иаатит аҿар адунеизегьтәи рфестиваль адирекциа ахаҭарнакра. Аԥсни Урыстәылеи русеицура азҵаатәқәа ирзааҭгылеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои реиԥылараҿы. Аҳәынҭқарра Ахада ҷыдала иазгәеиҭеит ишигәаԥхаз иацы Мықә ақыҭан ицәыргаз «Агәабзиара маршрутқәа» захьӡу апроект. Буквально накануне у нас была возможность посетить ряд мероприятий. Хотел бы отметить мероприятие, которое мы посетили в селе Мукх. Считаю, что важно для развития вообще в целом Восточной Абхазии. Такого рода события, конечно же, создадут условия для развития в целом нашей туристической индустрии. Мы вчера прошлись по набережной, реконструкция уже началась. И мы видим, что это очень масштабное мероприятие. Договаривались, что одной из целей совместной деятельности является максимальное увеличение, ну, такой самодостаточности экономики Абхазии, да? Ну, потому что и в интересах Абхазии, и в интересах России, чтобы экономика Абхазии максимально обеспечивала необходимые доходы бюджета, обеспечивала нормальную жизнь людей, социальную защиту, развитие инфраструктуры, инвестиции в новые проекты. Тяжелая задача, непростая, но, вы знаете, даже вот за эти полгода видно, что доходы бюджета выросли почти на 30%. И отдельно, Бадра Зурабович, хочу сказать спасибо, помимо всех этих наших вопросов, знаете, всё равно человеческие судьбы, особенно для детей, это всегда самая важная история. Я вам хочу сказать большое спасибо и всему народу Абхазии за приём ребятишек из наших прифронтовых территорий. Аԥсны афымцатә комплекс аҿиара иазкыз аилацәажәара мҩаԥыргеит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои. Уи ашҟа инаԥхьан аԥыза-министр Владимир Делба, ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, афымцамч аминистр Баҭал Мышәба, Урыстәылатәи Афедерациа афымцамч аминистр ихаҭыԥуаҩ Евгени Грабчак, аилахәыра «Амшын Еиқәа» афымцамч адиректор хада Ҭемыр Џьынџьал. Афымцанхамҩа арҿыцреи аҭышәныртәалареи рзы зегь раԥхьа напзырктәу аусмҩаԥгатәқәа ирзааҭгылан аилатәараҿы. Ҷыдала еиҳа хшыҩзышьҭра аҭан атәыла афымцатә система ахаҳара ашьҭыхра, ҩ-ҳәынҭқаррак еицырзеиԥшу апроектқәа. Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои Баҭал Бигәаа инышәынҭраҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аԥсны атәылауаҩ Баҭал Бигәаа абаталион «Пятнашка» иалахәыз фырхаҵарыла дҭахеит. Иара деибашьуан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы: Авдеевка, Часов Иар, Курсктәи аобласт рҿы. Изныкымкәа ахәрақәа шиоухьазгьы, ҩаԥхьа уи аибашьратә ахьы дхынҳәуан. Иахьа имҩаԥысуа ахлымӡаах ҳбоит, уа ҳаҷкәынцәа алагылоуп, ҳаҷкәынцәа аӡәырҩы рхы ақәырҵеит иахьа имҩаԥысуа аибашьра. Уи ҳара ҳкьымсуашәа ҳгәы иабоит, аха убра аиааира ҳамгар, ас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа ҳадгьыл ашҟагьы иаауеит. Для нас имя Батала и многих других, кто сложил свои головы за справедливость, являются героями. Они продолжатели и потомки людей, которых всегда боролись за справедливость. Потеря Батала Джонича Бигвава — это потеря не только для абхазского народа, это большая потеря для всей России. Вместе с легендарной интернациональной бригадой «Пятнашка», которая во многом создана героическими сынами абхазского народа, Батал Джоневич прошел ключевые битвы на Донбассе, Авдеевка и целый ряд таких легендарных сражений, в которых решалась судьба Донбасса. Он встал на защиту жителей Курской области, спасал мирных жителей, даже прикрывал собой ценой ранений, собственного здоровья. Батал Джоневич настоящий герой, герой и Абхазии, герой России. Память о нём навсегда останется в сердцах россиян. Указом президента России Владимира Владимировича Путина Батал Джоневич Бигвава награждён орденом Мужества. Для меня большая честь вручить сегодня этот орден семье героя. Вот что остаётся для нас, родных, это память. И мы все понимали и понимаем, что это не просто так. Спасибо за ваше внимание. Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои аԥсуа-аурыс программала еиҿкаау ацитрустә еилахәыра иаҭааит. Ари анаплакы Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭан иҟоуп. Ҷыдала иара ацитрус шәырқәа рыҵәахреи аус рыдулареи иазкуп. Араҟа иҭрыжьуа аалыҵ акәзар, Урыстәыла ахархәара амоуп. Анаплакы иааиԥмырҟьаӡакәа, 70 усурҭа ҭыԥи иара убас 140 рҿынӡа асезонтә усутә ҭыԥқәа еиҿкаауп. Иааиуа ашықәс лаҵарамзаз араҟа иазгәаҭоуп даҽа цәаҳәакгьы аԥҵара. Ацитрус шәырқәа аус рыдуларазы Италиатәи амаруга аахәаны иқәыргылахоит. Аԥсны официалла иаатит аҿар адунеизегьтәи рфестиваль адирекциа ахаҭарнакра. Аиҿкаара аусура азкхоит аҿар жәларбжьаратәи русеицура, Урыстәыла аҿартә политика иалоу ахаҳара Аԥснытәи аҿар реилыркаара. Аусмҩаԥгатә актәи амш азы иазгәаҭоуп амастер-классқәа, аԥкьаҭмпыл асра, ицәыргахоит Урыстәыла аҿартә центр апроектқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭыԥқәа аԥнаҵеит амилаҭтә чысқәа рӡыргараз. Акомпиутертә уада инаркны, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҟынӡа аҿар адунеизегьтәи рфестиваль адирекциа ахаҭарнакра астудентцәа ҳаамҭазтәи рҭахрақәа ирықәшәоит. Арахь имҩахыҵуа ирымоуп алшара бзиақәа, аиҿкааратә зҵаарақәа инадыркны рхатәы ԥшьгамҭақәа рынагӡара аҟынӡа. Ҿыц иаарту ахаҭарнакра иаҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи, Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои. Дара ирзеиҭаҳәан аҭыԥ аҟны аусура шеиҿкаау. Мы хотели в одном сделать стиле, но наши коллеги, ребята, студенты нам сказали, что, друзья, будет так и никак иначе. Поэтому мы здесь спорить не могли. Поэтому вот ребята, да, они разбили на несколько зон. Значит, первая зона — это такая некая коворкинг-пространство. Здесь ребята и в настольные игры играют, и обсуждают разные истории, да, разные проекты. Вот здесь как раз, которое посмотрели, это такое вот фактически, ну, некое пространство, где мастер-классы, образовательные мероприятия проводятся. У нас сегодня уже были коллеги из Российского общества знания. То есть, да, информационно-просветительская работа коллегами большая проводится. Есть зал для организационно-технического, так сказать, да, работы. То есть вот здесь мы поставили несколько компьютеров, и ребята могут, да, то есть и курсовые работы пишут. Иаарту ахаҭарнакра аус аулоит 8-ахьы инаркны 3-анӡа, асааҭ 10 инаркны 10-анӡа. Аҿар рфестиваль адирекциа анапхгаҩы Дмитри Иванов инаҵшьны иазгәеиҭеит, астудентцәа рхала ишырыӡбо дара рзы еиҳа ихаҳароу, актуалра злоу аусмҩаԥгатәқәа. У нас здесь различные мероприятия, от мастер-классов по социальному проектированию до более развлекательных творческих мастер-классов, а также культурные мероприятия. Здесь бывают, у нас в неделю проходит около семи мероприятий. Несмотря на то, что это был некий пилотный режим, студенты прямо с большим воодушевлением приходят сюда, они очень радуются тому, что такое пространство появилось. Мы их привлекаем в нелекционное время, чтобы не мешать занятиям, чтобы они после лекции отдохнули здесь, расслабились, поиграли в настольные игры. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа аректор Алеко Гәарамиа. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит Урыстәыла иҟанаҵо адгылара иабзоураны ҳтәылаҟны акрызҵазкуа апроектқәа рынагӡара шалыршахо. У нас по инициативе молодёжи Абхазии, в том числе и наших студентов, открывается представительство дирекции Всемирного фестиваля молодёжи России. Я знаю, что настрой наших ребят на теснейшее взаимодействие с россиянами в первую очередь. У нас, конечно, есть и другие друзья, но то, что делает Россия и сегодня продолжает это, это очень важно для нас всех. Адунеи зегьтәи аҿар рфестиваль ахаҭарнакра Аԥсны аартра аиҩызаратә командатә усура аазырԥшуа ҿырԥштәы бзиоуп ҳәа азгәеиҭеит Дмитри Иванов. Вы должны воспринимать это представительство, представительство дирекции Всемирного фестиваля молодёжи, в качестве вашей площадки, в качестве того многофункционального центра, коворкинг-пространства, который под ваши задачи, начиная от организационных, когда вы можете прийти и поработать над курсовой работой, распечатать материалы необходимые, и заканчивая уже содержательными аспектами, потому что каждый день приезжают различные лекторы, различные эксперты, которые по самым актуальным проблемам и тем вызовам, с которыми сталкивается молодёжь в Республике Абхазия и в целом в большом, да, геополитическом пространстве. Ахыбра аҿаԥхьа еиҿкаан ҽаҩра ҭагалан иазкыз ацәыргақәҵа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афакультетқәа зегьы идырмазеит аԥсуа чыс. Уи агьама рбеит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои. Ну, открытие дирекции фестиваля — это приглашение на всемирный фестиваль. Да? Причём у нас же сейчас почти на следующий год у нас уже, ну, такой средний. То есть если в Сочи было 20 тысяч человек, то на следующий год у нас 10 тысяч человек собирается. И, ребят, самая главная задача вот и открытия и этого филиала, и всех проектов, о которых сейчас вот нам рассказывали, и конкурса Росмолодёжи, и фонда президентских грантов. Главная задача у нас такая, чтобы у любого молодого человека в Абхазии возможности были точно такими же, как у ваших сверстников в России. Ещё ближе соприкоснуться со своими сверстниками, пообщаться с людьми, которые имеют такие же интересы, такие же перспективы, амбиции, здоровые амбиции. И эта возможность всецело представлена Сергеем Владимировичем, коллегами, и мы должны воспользоваться этим шансом и сделать так, чтобы молодёжь между наших стран взаимодействовала, общалась на благо наших народов. Спасибо вам огромное, ребята. Спасибо, ребята. Удачи. Ждём вас на фестивале на следующий год в России. Афатәқәа рыфҩы хаауа имнадон, аҿамаҿа аҩқәеи арыжәтә хаақәеи, аџьынџьыхәа, алаҳарҩа, ахаамыхаақәа уҳәа еиуеиԥшым аалыҵхқәа рыла ибеиан факультет цыԥхьаӡа еиҿкааз аишәақәа. Азныказы ушьапы ахьургылаша аҭыԥ аԥшаара уадаҩын, агәаранқәа рацәан. Аишәа иқәыз афатә ахәаԥшрагь уахьӡомызт, уи згозгьы агьама шшаназ азгәарҭон. Азиндаратә факультет иахьа абра ҳаишәаҿы ижәбо рызегьы ачума, ажьҵаа, аԥсыӡ, акәтыжь, ашә, баша ашә, ашәырҩа, ачаԥара, еиуеиԥшым амилаҭ чысхқәа ыҟоуп. Иахьа абра ҳгәы иаанагоит, афакультетқәа рызегьы инеиԥынкыланы абра рызегьы ыҟоуп, рызегьы чысхк рымоуп, аха сара сгәы излаанаго ала азиндаратә факультет аԥхьахә ааннакылап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар Бадра Зураб-иԥа Гәынба ҳара ҳқыҭа аҟынтәоуп, Аҷандара ақыҭа сатәуп сара. Абри иахьа азиндаратә факультет аҿы дахьҳзааиуа, рызегь раасҭа игәы иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, абра игылоу арԥарцәа рызегь жәбоит, абарҭ рызегь уск ҟарҵеит џьара. Рнапы злакым ҳәа акгьы ыҟаӡам, аҵара аганахьалоума, иара абас ачысхк ацәыргароума, зегь рыла ҳманшәалоуп. Ҳара иахьа шәҳадгылоуп аекономикатә факультет аҵаҩцәа. Иахьа ишәҳарбар алшоит аԥсуа ԥацха иҳазгылоуп, нас уа иавагылоуп, иаҳҳәап, абакалуа, аԥсуа чысх, амҵәышә, ажь ашьҭаҵаны, аԥҳалқәа, аԥсуа чаи ҳзықәгылоуп, Кәтол иаарыху, насгьы ижәбар алшоит ашәаӡа. Иахьа ара аԥсуа чеиџьыка еизаҳгеит, аԥсуа чеиџьыка даара пату зқәаҳҵо жәытәӡатәи афатәқәа ыҟоуп араҟа. Иара ҳаизеит, ара аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи зегьы ҳаицхырааит, зегьы рымч шақәхоз, рылшара шақәхоз зегьы аӡәы-аӡәы акака ааргеит, иахьа абра ҳаизеит, даараӡа ҳгәы иахәеит ари аизара, даара интересуп. Ишыжәбо еиԥш, аԥсуа чыс иаҳбац ҿыцра ҳәа акгьы цәырҳамгаӡеит. Аԥсуа аҩы аԥхьаӡа инаргыланы, ажьаӷь уатка, иара убас аџьынџьыхәа, абысҭа, ашә, ачаԥа, акәты, аԥсуала иӡны, иара убас ахәырма рҩа, ара нас иаажәбо зегьы, ачашә, ахәырма ҳәа убас иҵегьы. Шәнапала иҟашәҵаз роума? Хымԥада, ҳаицхырааны афакультет зегьы ҳнапы еилакны ишҳалшоз ала хәыҷы абас еиҿаҳкааит. Еиҿкааз апрограмма акыр игәылҭәаан, шәаҳәаран, кәашаран. Амш шыцәгьазгьы араҟа аҳра ауан агәалаҟазаара бзиа. Аусмҩаԥгатә ахыркәшарагьы иахыццакуамызт. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Даҽа хҭыскгьы: Аҟәа иаатит «Абхазский рубеж» захьӡу аспорт фестиваль. Ари аицлабра еиднакылеит 100-к инарзынаԥшуа алахәылацәа. Апрограммаҿы иҟоуп аҽазыҟаҵарақәа, ақәгыларақәа, дасу имоуп алшара ихы ԥишәаразы. Ари аусмҩаԥгатә иаҭааит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои. Наала Чхинџьариаԥҳа иацылҵоит ажәабжь. Шәымчи шәылшеи ахьыжәго шәымамзар, ари аспорт ду шәара ишәзыԥшуп. Шәҭахызар шәхала аамҭа алхны, аиндаҭлара мҩаԥыжәга, мамзаргьы агәыԥ еиҿкааны шәхы алашәырхәы. Аиааира шәызгозар, араҟа алшарақәа зегьы ыҟоуп. Уи азы аҭыԥан еиҿкаауп аиндаҭларатә цәаҳәақәа ҩба. Аҩра, аԥара, ашаха уахьынҳаланы ахалара, амацәазқәа рыла аиҭаҵра. Абас еиԥш 20 ԥынгыла еиҿкаан аҭыԥан. Арҭқәа зегь рхысра иаруадаҩуан илеиуаз ақәа. Аха аҿыцрақәеи аиааирақәеи ирызхәыцуа ауаа узадгомызт ари аицлабра. Сара исаҳаит, стренер иҳәеит ара аицлабрақәа ишцо. Сҩыза дсыцуп, Давид Аџьынџьал, иахьа ҳаицлабуеит. Ҳхысны ҳашцоз имариаӡам ҳәа иаҳбеит. Уҭаацәа иахырҳәа иахьа нас арахь схы аласырхәуеит ануҳәа? Уаиааи ҳәа ирҳәеит. Уара угәанала заҟа аамҭа рыла уахысуеи? Минуҭ. Иацы избон ара, абар иргылара иаҿын ду, иахьа сиасны сцон, иалагәасҭап сааин. Сааин абри сызбеит. Аҿар иаҳа актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ ҳаныркылазар акәхап. «Аԥсуа ҳәаа» захьӡу аицлабра еиҿкаауп Қьалашәыртәи адәыӷбатә аанҿасырҭа адгьылҵакыраҿы. Аспорт дәы аура 300 метра ыҟоуп, иара жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәоит. Аҭыԥан аԥынгылақәа змоу амҩа ахысразы адунеи ачемпионат мҩаԥугар алшоит. Вчера это была одна история. Было сухо, было классно, красиво. Сейчас добавился дождь, да, элементы стали скользкими. И то, что ребята тренировались вчера, это уже совсем другая техника сегодня будет. Поэтому я думаю, что точно спортсмены сегодня получат, они получат очень классные эмоции от прохождения дистанции. Каждому участнику на финише, который здесь пройдет дистанцию, мы подготовили специальные монеты, жетоны с логотипом «Я прошел гонку». То есть это на память у каждого человека останется вот такой эксклюзивный жетон, что он действительно преодолел себя, преодолел непогоду и прошел эти соревнования. Ари аҩыза аспорт дәы аиҿкаара ахшыҩҵак Аԥсны акоманда иатәуп. Апроект мҩаԥысуеит Урыстәылатәи аиҿкаарақәа рыцхыраарала. Хаҭала Урыстәылатәи жәлар рфронт адгылара анаҭоит ари аспорт хкы. Аицлабра иалахәу рҿаԥхьа ишьҭоу амҩа рнапахьы ишаарго агәаҭаразы арахь имҩахыҵит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои. Дара ирзеиҭаҳәан аргыларатә усқәа шымҩаԥысуаз, насгьы аицлабра аԥҟарақәа. Уимоу, ирацәажәеит алҵшәа бзиа аазырԥшыз ауаа. Сколько тренировался перед тем, как победить? Ну вот как только оно началось строиться, мы почти здесь постоянно. Здесь живем, говорит, да? Да, мы здесь неподалеку живем. Сбегал? Не признавайся. Вообще называется. «Аԥсуа ҳәаа» захьӡу аицлабра рхы аладырхәит 200-ҩык инреиҳаны ԥшь-категориак ирыҵанакуа ақәрақәа. Иҟоуп аҿарацәа, иҟоуп аиҳабацәа, дыҟоуп аспорт иадҳәалоу, иҟоуп зынӡаск уи иацәыхароугьы. Ақәа аанымгылаӡакәа ишлеиуазгьы, дасу раамҭа анааилак ҳәа агәаран иқәгыланы иԥшын. Исҳәарц сҭахуп, Аԥсны раԥхьаӡа акәны абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Иҳамоуп еиуеиԥшым абаҩрҵәыра ухы ахьалаурхәыша аспорт площадкақәа, аха ас еиԥш иҟоу еицлабра ҳасабала ҩыџьа ма ҩ-гәыԥк еиндаҭланы иахысыртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵоуп иахьа раԥхьаӡа акәны. Хымԥада, сгәы иаанагоит, даараӡа ҵакы амоуп ҳҳәынҭқарра азыҳәаны, аҿар даараӡа иргәаԥхеит абра, иара аԥынгылақәа аргылара ҳаҿнаҵы, абас активла рхы аладырхәуан ахәыҷқәа, Аҟәатәи ашколқәа, ақалақь аҟынтәи рурокқәа кажьны иааны ианахысуазгьы абас еиԥш иҟан, иргәаԥхеит ауаа, сгәы иаанагоит, иҵегь адыррақәа анроулак ашьҭахь, ахыԥхьаӡара изҭаху аҽалархәра, рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари амш азы хаҭала ааԥхьара рыман Урыстәылантәи аспортсменцәа, уаҟатәи аицлабрақәа рҿы аиааира згахьаз. Наверное, только в пяти-шести регионах России есть международная сертифицированная трасса для гонок с препятствиями. Это, между прочим, олимпийская дисциплина в пятиборье. И кто знает, может, сегодня у нас будут коваться те самые олимпийские чемпионы в пятиборье на данной трассе. В любом случае, это супер возможность, чтобы у вас был такой момент для тренировок в свободном доступе. Я думаю, что многие ребята из многих видов спорта будут пользоваться данными испытаниями для своей подготовки, для своих видов спорта. Аԥынгыла зманы еиҿкааз амҩа ахысра зылшаз зегьы аԥхьахәтә ҭыԥқәеи амедальқәеи ранашьан. Зегь реиҳа еиӷьу аамҭа ҳәа иалкаан 3 минуҭки 20 минуҭи. Шьҭарнахыс ари адәы есымшааира Кьалашәыртәи аанҿасырҭа адгьыл ҵакыраҿы иҟазаауеит. Мшыбзиаз, мшыцәгьаз, агәаҳәара змоу зегьы шәымҩахыҵ, иԥышәшәа шәхы. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа аҳабла ҿыц аҿы асквер аартуп. Шьҭарнахыс аҳабла анхацәа ирымоуп алшара зхы иақәиҭу раамҭа ари апарк аҿы ирхыргараз. Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц агәаны иаартхеит абаҳчатә парк. Араҟа ирҿыцуп алашарбагақәа, атәарҭақәа, ауаргьалақәа, еиуеиԥшым ахәыҷқәа рзы аплощадкақәа. Акәша-мыкәша еиҭаҳауп аиаҵәара, аха зегь раасҭа иблахкыгоуп лашарала еиқәыршәо афонтан. Иахьа ақәа шауагьы арахь иааит ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа аҭыԥантәи ауааԥсыра, дара ныҳәа дук ирзаҩызахеит. Аусмҩаԥгатә аартхеит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аҟны иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Апарк аартра иалахәын Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба, амуниципалтә ҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл, иара убасгьы Нижни Новгородынтә иааз аделегациа ахаҭарнакцәа. Урҭ рнаҩсгьы апарк аартра рхы аладырхәт аҭыԥантәи ауааԥсыра. Иахьа узеигәырӷьаша хҭыс ҟалеит. Ауаа рыԥсы хыршьаша, ахәыҷқәа хрызҳаша, ихыҩша, ихыԥаша, абри аҩыза иахьа аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ари абыргцәа иаланхо аҳабла ҿыц ҳазегьы ҳаиқәныҳәоит, ҳазшаз даҳзылԥхеит, егьи ҳгәы иҭаз ҳахьӡеит, Нижни Новгород абри ҟазҵаз ҭабуп ҳәа раҳҳәо, дареи ҳареи еишьара иҳабжьоу пату ақәҵаны, имҩаԥаагаратәы, иҳашьҭанеиуа аҿар иаздырҳаратәы Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа сиҳәоит. Аделегациа иалахәыз апарк ахы инаркны аҵыхәанӡа аиҿкаашьа рбеит, араҟа имҩаԥгаз аусурақәа ахәшьара ҳаракы рырҭеит. Мы уже на сегодняшний день провели ряд мероприятий в социальной сфере, в спортивных состязаниях, по обмену опытом «Хочу стать десантником», обмену опытом образовательных программ, потому что мы подарили VR-оборудование, которое позволяет ученикам школы понять, что такое Нижний Новгород, узнать о достопримечательностях. И также в наших VR-очках тоже есть история о Республике Абхазия и городе Сухум. В начале этого года уже пошёл посыл от президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, который в лице Сергея Владимировича Кириенко, первого заместителя администрации президента, высказал предложение субъектам и городам Российской Федерации в рамках побратимских отношений ещё больше провести мероприятий и помочь опытом. Для меня это был определённый вызов, когда Юрий Владимирович Шалабаев предложил, что мы своему городу-побратиму, городу Сухум, подарим такой в рамках экопроекта опыт. И мы вызвались, именно выбрали сквер в новом районе, потому что он показался нам именно социально значимым, и у нас именно есть те пространства, которые мы могли бы осуществить здесь. И так родилась идея именно выбрать площадку нового района. Акыр шықәса ари апарк кьыс амаӡамкәа иҟан, игәыгәҭажьын. 2014 шықәсазы Аҟәа ақалақь анапхгареи Нижни Новгороди ақалақь ахаҿра аԥсахразы апроект еиҿыркааит. Ари апроект иабзоураны иахьа аҳабла ҿыц инхо ауааԥсыра акыр шықәса ргәы ззыҳәоз нагӡахеит. Ақәа шауазгьы анацәа рхәыҷқәа рыманы апарк аҿы рыԥсы ршьон, аамҭа бзианы ирхыргон, иқәыҩуан агәырӷьабжьы. Ҳара даараӡа ҳгәы иахәеит абри аҩыза апарк ахьадыртыз аҳабла ҿыц аҿы. Ҳара иаҳҭахуп иаҳҳәарц иҭабуп ҳәа, избан акәзар, ҳара ҳзыҳәан ари иҿыцу аформатуп. Зегь реиҳа иаҳгәаԥхаз абри афонтануп, акачелиақәа, избан акәзар, ҳхәыҷқәа уа икатаилоит. Иахьа ари амшцәгьара ҳамыхәаԥшӡакәан, арахь ҳамҩахыҵит, апарк ашҟа, избанзар, даараӡа иџьашьахәуп, уахьынаԥшы-ааԥшуа аҭыԥқәа зегьы иҿыцны, ҳара ҳзын иҿыцу иалагароу рацәоуп. ауаргьалақәа ахәыҷқәа рзын иахьыхәмарша инеиҵыхны аҭыԥқәа, атәарҭақәа еиуеиԥшым, иара усгьы аӡхыҽҽы абра иаҳзыҟарҵаз даараӡа ихазыноуп. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ари аҩыза еиҿкааны аҳабла ҿыц аҿы иахьҳамоу. Апроект аус аднаулеит икоммерциатәым автономтә еиҿкаара ақалақь ахаҿра аиқәырхареи арҿиареи рзы амаҵзура. Уи адгылара анаҭеит Нижни Новгород ақалақь Ахадара жәларбжьаратәи аекопроект Нижни Новгороди Аҟәеи реиҩызара аиужьра аҳәаақәа ирҭагӡаны. Все работы, которые были намечены нашими друзьями, коллегами из Нижнего Новгорода, выполнены в полном объеме. Более того, во время проведения работ возникали еще какие-то дополнительные, непредвиденные работы, которые тоже были реализованы в полной мере. Я считаю, сегодня, да, такой праздник не только для жителей нового района, но и для всех жителей Сухума. Еще одна хорошая локация для наших людей появилась у нас в городе. Действительно, подход был тут такой современный, значит, с использованием высококачественных материалов. Аҳабла ҿыц иаҵанакуа аԥсшьарҭатә парк ахаҿра ырԥшӡан ҳаамҭа кьаҿк иалагӡаны. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшан аԥҵара 16 рзы. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп апарк аартраҟны зегь реиҳа аҳабла ҿыц аҟны зашҭа азгәара цқьоу аҩнқәа рынхацәа ишрыҭаз аҳаҭыртә шәҟәқәа. Ахәыҷқәа реиԥш адуцәагьы ныҳәак ирзаҩызахеит ари ахҭыс, апарк аҿы инаиааиуа инатәаны аҳауа цқьа лбаадаразы алшара ахьроуз. Апарк аартра ашықәс ҿыц аламҭалазы ҳамҭак ирзаҩызахеит аҳабла ҿыц ауааԥсыра. Иҟалап урҭ рыбжьара араҟа ашықәс ҿыц аԥыларазы аӡәы агәаҳәара изцәырҵыргьы. Асида Саӷариаԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Алиас Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы аҳәаанырцә агастрольқәа змоу Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр Уфа иқәнаргылеит аспектакль «Ахьтәы уасцәа». Аԥсуа классик Мушьни Лашәриа иҩымҭа шьаҭас измоу амузыкатә спектакль арежиссиорс дамоуп Мадина Аргәын. Уи иалахәуп 50-ҩык инареиҳаны артистцәа, Аԥсуа театр актиорцәеи аҳәынҭқарратә филармониа асолистцәеи. 100-ҩык инареиҳаны ахәаԥшцәа зку Абашкириатәи академиатә театр азал ҭәын, абилеҭқәа зегьы аахәан. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аиаша, ԥхынҷкәын мза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, аамҭа-аамҭалақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит. Ҽынла 9-14, уахынла 6-11 градус иԥхарроуп, амшынӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.